Мин оттон саха ыалын дьахтарын курдук эмиэ оҕо эрдэхпиттэн иистэнэн көрбүтүм. Домоводство уруогар иис уруогун сөбүлүүр этим. Анна Гаврильевна диэн хаамай иискэ таппыт, аан маҥнай кыра эрдэхпиттэн таппыт киһи баар. Кини сүрдээх талааннаах, тугунан барытынан иистэнэр этэ. Ону түктэммин мин эмиэ таҥаһынан иистэнэн, баайан, түүлээҕи тигэн көрөн иистэнэбин. Онтон дьиҥнээх бэйэбин сиппитим кэннэ дьиҥнээхтии үөрэммитим туос тигиитигэр. Ол онно туос тигиитигэр ситии хатыытыгар саптары кылынан, сиэлинэн хатарга онно үөрэммитим. Ол онно мин учууталым, уһуйбут учууталым Олесова Елизавета Дмитриевна, бу бэйэбит олохтоох маастарбыт, Россия маастар, норуотун маастара өссө. Кини биһигини үөрэппитэ сүрдээх. Оттон кини ол именно туоска уонна ситиигэ эрэ диэн буолбатах. Уопсайынан саха ииһигэр диэн. Саха төрүт ииһин киһи көрүөхтээх, үөрэтиэхтээх, быһыытын уларытыах охтоох диэн үөрэтэр этэ. Уонна кини хаамай киниттэн ол өйдөөбүтүм ол, уонна кини үөрэппититтэн хаамай өйдөөбүтүм диэн туох барыта аккуратнай буолуохтаах. Киһи көрөн бэйэтэ астыныахтаах диэн. Онто онно дьулуһа сатыыбын. Мин улахан иистэнньэҥ буолбатахпын. Бу саҥа дьиэ бартын боруобалаан саҕалаан эрэбин. Ол иһин уонна инник үөрэппит учууталларбын оттон наар саныы сылдьабын. Кинилэр эппиттэрин тутуһуохпун баҕарабын. Оттон инникитин сайдыахпын баҕарабын. Ол саха ииһигэр уһуллаарыбын Намнааҕы педагогическай колледжка киирэн үөрэнэ сылдьыбытым. Заочное дополнительно, педагог дополнительного образования диэн заочно түөрт сыл үөрэммитим. Ол онно оттон именно саха ииһигэр диэн үөрэппэттэр эбит, үөрэтэллэр сүрдээх киэҥ эбит. Ол быыһыгар оттон билбитим, билии ылбытым эмиэ баһаам. Онтон мин быллаана ииспин аан маҥнай оҕолорбор таҥас тигэр этим. Ийэ буоламмын дьэ оҕолорбор ровно рынок кэмигэр оҕоломмутум, инньэ гынан оҕолорбун араастаан таҥыннара сатыыр этим. Онтон аны таҥас сыыстарынан тигэр буолбутум, таҥас сыыһа хаалбатын диэн. Онтон билигин буоллаҕына сахалыы иискэ көһүөхпүн баҕарабын. Ол курдук бүтэһик үлэм оттон ити чаппарааҕым буолар. Уонна инникитин оттон саха иискэ турунан эр киһи толору таҥаһын иин тигиэхпин баҕарабын. А так наар бэйэбэр, бэйэм оҕолорбор, бэйэм дьоммор эрэ тигиэм. Бу кылынан, сиэлинэн эмиэ үлэлиир эбиккин дии, түүлээҕинэн олону. Урут түүлээҕинэн элбэҕи тигэр этим. Оҕолорбор бэргэһэ, сон, этэрбэс куруутун бэйэм тигэр этим. Ол этэрбэс тигэрбэр аны билэ тигэр этим. Инньэ гынан оҕуруоҕа сыстыбытым. Онно баайан таҥас баайар этим. Онтон кыл сиэл оҥоһуктары бэйэм көрөн бэйэбит сылгылаахпыт. Сылгылардаахпыт. Олор кылларын сиэллэрин туһанаарыбын үөрэммитим. Аны кылынан сиэлинэн оттон улахан оҥоһук оҥорбоппун гынан баран дэйбиирдэри, сапсыыкалары, олбохтору оҥоробун. Кутуруктарынан бу сэлээппэлэри өрөбүн. Эмиэ барыта бэйэм дьоммор, оҕолорбор диэн. А так улахан иискэ тиийэ иликпин. Инникитин сөрүө өрүөхпүн баҕарабын, сөрүөҕэ үөрэниэхпин баҕарабын, баҕам элбэх үөрэниэхпин баҕарарым. Онтон манна баар таҥастар бу бэйэбэр анаан тиктибит таҥастарым. Бу барыта Аан маҥнай бу күөх таҥаһы тиктибитим. Били Августина Филиппова туга ииһэ күөдьүйбүтүгэр уоланна. Ол кэнниттэн аны төрүт иискэ охтуохпун баҕараммын дьэ онно чугаһатан тигэ сатаабытым. Уонна бу Олоҥхо ыһыаҕын көрсө 2019 сыллаахха буктаах сон тиктибитим бэйэбэр. Уонна Быысапканан ол ат киэргэлин чаппараах, кычым, лэпсэ тикпитим. А так наар таҥас сыыһынан олбохтору, суорҕаннары иҥин тигэбин. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, дьоһун-мааны дьоммут-сэргэбит. Бүгүн биһи музейбытыгар дьоро күн. Ол курдук, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Куличкина Полина Ивановна Билип сылааһын утары уунабын диэн быыстапкатын аһыллыытыгар муһуннубут. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн тапталлаах кэргэни, амарах ийэни, элбэх сиэн, хос сиэн эйэҕэс эбээтин, Россия бочуоттаах үлэ бэтэрээнин, нэһилиэк сайдыытын кылаатын иһин бэлиэ хаһаайкатын, элбэх иис күрэҕин призерун, гран-при хаһаайкатын, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгунун, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарын Полина Ивановна Куличкинаны. Полина Ивановна баҕастан эмиэ кэлэн олорорго көрдөһөбүт. Ханна баҕарар, хаһан баҕарар сир-дойду бэйэтэ үтүө-мааны майгылаах, дириҥ билиилээх, дьоһун үлэһит дьонунан киэн туттар. Биһи бүгүн киэн тутта кэпсиир киһибит дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө майгытынан, сайаҕас сыһыанынан, туруу үлэһитинэн, саха үтүө үгэһин илдьэ сылдьар дьоһун-мааны Далбар Хотун Полина Ивановна Куличкина буолар. Полина Ивановна 1964 сыллаахха муус устар алта күнүгэр Аппаанын сэлиэнньэтигэр Иван Дмитриевич Мария Афанасьевна Игнатьевтар дьиэ кэргэннэригэр күүтүүлээх кыыс оҕо буолан күн сирин көрбүтэ. Кыра оҕо буолан кыра эрдэҕиттэн Кыыс оҕо буолан кыра эрдэҕиттэн ийэтэ иистэнэрин, быысабайдыырын, ас астыырын сэнээрэ көрөрө. Бэс сэргэх, түргэн тутуулаах кыысчаан барын бары билэ-көрө сатыыра. Улаатан истэҕин аайы аны бэйэтэ иистэнэ, баайа, ас астыы үөрэммитэ. Дьоно сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үлэ үөһүгэр сылдьаллара, дьиэҕэ туһа киһитэ Полина буолбута. Кини сатабыллаах, түргэн тутуулаах буолан, барытын оҥоро охсоро, дьоно кэлэригэр барыта орон оннугар буолара, аһылыга бэлэм буолан ийэлээх аатын үөрдэрэ. Дьэ ити курдук сыл-хонук түргэнник ааһан, Полина оскуоланы бүтэрэн, Сергой Женигициадынан медицинскэй училищеҕа медсестра үөрэҕэр үөрэнэ киирэр уонна 1991 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэн сиэстэрэ үөрэхтээх дойдутугар үлэлии кэлэр. Балаҕан ыйыттан Хатын Арыы участоктааҕы сытар балыыһаҕа палатнай сиэстэрэнэн үлэтин саҕалыыр. 1993 сыллаахха сытар балыыһа сабыллан инфекционнай балыыһа буолар. Онтон ыла Полина Ивановна күн бүгүнүгэр диэри инфекционнай балыыһаҕа биир үрдүк категориялаах медсестранан буолар. Үлэтигэр кыһамньылаах, идэтин гэр саҥа киирэр сүүрээннэри, уларыйыылары куруук үөрэтэ, билсэ сылдьар буолан, үрдүк таһымнаах сиэстэрэлэртэн биирдэрэ, дьоҥҥо сэргэҕэ убаастанар, ытыктабыл ылар киһи. Дьон-сэргэ Полина Ивановна сымнаҕас илиилээх, сайаҕас санаалаах, дьон түргэнник үтүөрэн тахсарын тахсарыгар ирдэбиллэрэ куруук бириэмэтигэр ирдэбиллэри куруук бириэмэтигэр оҥорон сүбэ-ама биэрэр биир үтүө үлэһитинэн билинэллэр. Эдэрдэргэ сүбэ биэрэн бэйэтин курдук бэриниилээх үлэһит буолалларын ситиһэрэ бу эмиэ биир эппиэтинэстээх үлэ буолар. Билигин Владимир Власов толоруутугар Туман буолбут саһарҕалар диэн ырыанан бүгүҥҥү биһиги кэрэ киһибитин Полина Ивановнаны эҕэрдэлиир. Үтүгэнин олохтон барыгытын манайгы хаскы бырааһынньыгынан кэлэн иһэн бырааһынньыгынан итии-истиэн аҕырды олохтон кэлэн аахтара. Туман буолбут саһарҕаны эр одулаан туран өйтөн сүппэт умнуллубат оҕо сааспын ырытабын кэлин кэрэ кэрдиис кэммин кэмчиэрийэн мин кэпсиэхпин Дойдум дьонун алгыс тылын айманаммын ыллатарбын. Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн, сырдыгы сырдаттын диэн, ыллыырым алгыстаннын диэн. Дьол-соргу тосхойдун диэн, баҕа санаам туоллун диэн, үрдүк үөрүүм дьоҥҥо тиийдин диэн. тахсар тылларбын Хонуунарын сибэккитин сатам сирин күөх сайынын сааһыламмын ыллатарбын эдэр сэнэх эрдэхпинэн кэлин кырдьар саасылыаҕа ыллыктарбын харсабыаҕа хаалыахтара санааларым ханнык эрэ алаастарга Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн сырдыгы сырдаттын диэн ыллыырыам алгыстаннын диэн Досорду тостойдун диэн баҕа санаам туоллун диэн үрдүкүрүм дьоҥҥо тиийдин диэн Аныыбын эйиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларбын Чабыл күн көрүөхтүн диэн, сырдыгы сырдаттын диэн, ылдырырыам алгыстаннын диэн. Дьосоргу тосхойдун диэн, баҕа санаам туоллун диэн, үрдүгүрүм дьоҥҥо тиийдин диэн. Аныыбын эйиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларбын Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн, сырдыгы сырдаттын диэн, ылырыам алгыстаннын диэн. Дьохсорду тосхойдун диэн, баҕа санаам туоллун диэн, үрдүкүрүм дьоҥҥо тиийдин диэн. Аныыбын эйиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларбын Сүрэхтэн тахсар тылларбын Сүрэхтэн тахсар тылларбын Махтал буоллун. Полина Ивановна бэйэтин сүрүн үлэтин таһынан, төһө да иллэҥэ суох курдук буоллар, бириэмэтин сөпкө аттаран, сүрэҕи сөбүлүүр көрүҥүнэн дьарыктанар. Ол курдук туоһунан, оҕуруонан, кылынан, ииһинэн дьаныһан туран дьарыктанар. Ииһигэр саха төрүт ньыматын кыбытыылаах тигиини баһылаан, элбэх араас көрүн чаппараахтары, кычымы, олбохтору тикпитэ буолуой. Саха сирин эрэ буолбакка, Саха сиригэр эрэ буолбакка Россияҕа аан дойду таһымнаах биир дойдулаахпыт Россия художниктарын уонна журналистарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Нам улууһун уонна Хатын Ары нэһилиэгин ытык киһитэ Анна Николаевна Зверева Полина Ивановна үлэлэрин маннык сыаналаан турар. Работа Прасковья Ивановны отличает чистота технического исполнения. Шитье придерживается соблюдения основных принципов построения национального костюма, соразмерности и взаимодействия элементов едино целым, без всякой мишуры и дешевого эффекта. Дьити курдук Полина Ивановна элбэх билиитин, сатабылын бу саха төрүт иһигэр көрдөрдөҕө. Полина Ивановна бу дьарыгын түмүгүнэн ситиспит ситиһиитин аахтахха киһи эрэ сөҕөр, киэн тутта үөрэр. Ол курдук киһи Полинабыт сорох ситиһиитин ахтан ааһыаххайын. Аан бастаан 2011 сыллаахха улуустааҕы Шик и Блеск диэн саҥа саҕалаан эрэ дизайнердар күрэхтэһиилэригэр кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Улуустааҕын Далбар Хотун күрэҕин кыайыылааҕа. Дьонтон ыла кыттар күрэхтэһиилэрэ ыыра кэҥээн испитэ. Республика таһымыгар хас да төгүл үгэс буолбут саха таҥаһа, саргылаах сатабыл, ыһыаҕын талба таҥаһа анал ааттар хаһаайкалара. 2019 сыллаахха Туймаада ыһыаҕар саха төрүт таҥаһын көрүүтүгэр Гран-при хаһаайката. Регионнар икки ардыларынааҕы «Традиции и современность искусства народа художественных промыслов Крайнего Севера, Дальнего Востока и Сибири» выставка призера. «Мир женщины Севера» норуоттар икки ардыларынааҕы «Душа России» кырадыһын фестивалын кыттыылааҕа призера. 2022 сыллаахха бэһис Дальнай Восток уонна Сибиир норуоттарын икки ардыларынааҕы фестивалларын «Бассейн национальнай көстүүм» номинация кыайыылааҕа уонна да элбэх араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттан кыайыы-хотуу көтөлүн биллэҕэ. Элбэх суруктар, дипломнар хаһайкалара. 2015 сыллаахха «За вклад в развитие народного художественного творчества Республики Саха-Якутия» диэн бочуотунай грамотанан бэлиэтэммитэ. Аны туран Полина Ивановна 2009 сыллаахха Кыайыы 65 сылын көрсө улууска ыытыллыбыт көрүүгэ кини суруйбут «Харах уулаах ыар күннэр» диэн инсценировката «Лучшая авторская театрализация» диэн саамай үрдүк сыанабыл ылбыта. Нам улууһун доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин ортолоругар биллэриллибит эмблема оҥоруутугар оҥоруутун конкурсугар Полина Ивановна оҥорбут эмблемата «Лучшая совершенство эмблеме Ассоциации среднемедицинских работников Намского улуса» диэн кыайыылаах номинациятын туппута. Полина Ивановна барытыгар бириэмэтин сөпкө аттаран, кыттарын сөҕөр-аһыныбыт. Кини нэһилиэк ветераннарын сэбиэтин чилиэнэ, иис абыланна куруһуок салайааччыта, ону таһынан анал байыаннай дьайыылар саҕаланыахтарыттан илии сылааһа волонтерскай хамсааһын активнай кыттыылааҕа. Дарья Мальцева салайааччылаах ис сыаҕын чилиэнэ, икки төгүл республикаҕа тааҕы куонкурус кыайыылаахтара буолаллар. Гражданскай оборона дьыалатыгар уонна Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыы министерство махтал суругунан бэлиэтээбиттэрэ. Полина Ивановна иллэҥ бириэмэтигэр дьарыга манан эрэ бүппэт. Кини Анжела Нагайсины салайар Садьаайы үҥкүү бөлөҕөр, бөлөҕөр тэриллиэҕиттэн дьарыктанар. Бу коллектив улууска республика элбэх күрэхтэһии көрүү призердара кыайыылаахтара буолаллар. Аны парнай үҥкүү республиканскай күрэхтэрин призера. Улууска доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин ортотугар ыытыллыбыт парнай үҥкүү күрэхтэһиитигэр партнерын Николай Петровы кытта Гран-при хаһаайыннара буолбуттара. Дьэ, доҕоттоор, биир киһи үлэтэ дьарыга диэтэххэ сүдү үлэ талаан буолбатах да. Дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэҕин Полина Ивановнаҕа. Бүгүн хас биирдии оҥоһугар сүрэҕин сылааһын иҥэрэн, дьонугар-сэргэтигэр утары үүнэр күнэ буолла. Полина Ивановна махтанан туран өссө төгүл күүстээх ытыс таспытын бэлэхтиэххэйин. Андрей Слепцов толоруутугар аҕамалааһа. Түкэннет Полина Ивановна итиистиҥэ оҥортум, ыстаппытынан. Онон музыкальный тириэдэр көҥҥэ. Көмүс күһүҥҥэ сайыннын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕам иһийэр оччоҕуна дууһабар сүрэхпэр өрүү бар умнубат өйдөбүл аҕабыт далаһа. Биирдии бэйэбит улаатан бараммыт тус-туспа дьылҕалаах дьон буолан сылдьабыт. Ол эрэн дууһабар сүрэхпэр өрүү бар умнубат өйдөбүл аҕабыт алаһа мин аҕам алаһар эбиэн Дьэ, махтал, Андрей. Улаатын, аха. Ханнык да тэрээһин эҕэрдэ тыла суох сатаммат. Эҕэрдэ тыл этэригэр тылы биэрэбит Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Иван Дмитриевич Ноговицыҥҥа. Үтүө күнүнэн бары мустубут бу биһиги историческай иһирбитигэр Хатыҥ Арыы хаба ортотугар Аппааны нэһилиэгэр биһиги Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр кыраайы үөрэтэр музейбытыгар эмиэ биир дьоро киэһэ үүммүтүнэн барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибит көҥүллээх. Ол курдук биһи оттон нэһилиэк уопсайынан талааннаах улуу дьоннорбутунан араас өттүн улуу спортсменнарбытынан политиктарбытынан, музыканнарбытынан уонна оттон айар творческай дьоммутунан киэн туттабыт. Бу музейга көрөҕүт хайдахтаах дьоннор үөскээн бу сиргэ бу кэрэ сиргэ үөскээн бэйэлэрин суолларын саха бүтүн норуотугар хаалларбыт дьоннор историческай сирдэригэр биһиги эмиэ бүгүн биир киэҥ туттар далбар хотуммут Полина Ивановна бэйэтэ айар выставката арыллыбытынан уонна биһи кининэн киэн туттабыт кини доруобуйа харыстабылын туйгуна кини Усуна үлэ бэтэрээнэ оннуттан саха норуотун уус-уран оҥоһуктарын маастара уонна то биһиги бар суох хаамай киэҥ туттар общественникпыт уонна биир улахан дьиэ кэргэн далбар далбар хотуна диэн наада. Онон инньэ диэн тураммыт биһиги бу выставка арыллыытыгар элбэх баайы дьон кэлбит, аймахтара бааллар, салалта баар, бу бэйэтин үлэлээбит сааһын тухары бу биир сиргэ үлэлээн доруобуйа харыстабыла үлэлээбит халалтата кэлэн олорор. Онон бу араас эмиэ кини талааныгар сүгүрээччилэр, табаарыстара, соседтара, чугас дьоно, табаарыстара кэлэн олороллор. Ол иннигэр мин оттон бу выставка арыллыытынан уонна оттон уопсайынан бу киһи хайаан даҕаны үлэтин киэҥ араҥаҕа таһааран, дьон сыаналыгар таһааран сылдьарыгар уонна оттон биһиги нэһилиэк уопсайынан общественнай олоҕор күүскэ кыттаргынан махтаныахпын баҕарабын ис сүрэхпиттэн. Полина Ивановна суох биир даҕаны улахан мероприятиебыт буолбат. Ыһыах буоллун, араас Хатыҥ Арыы чиэһин көмүскүүр улахан конкурстар буоллуннар, общественность хамсааһына буоллун, барытыгар Полина Ивановна туох да хос санаата суох үөрэн-көтөн кэлэн кыттан, ааттаһыннарбакка, бэйэтэ ис санаатынан кыттан ыччаттан биһиэхэ эдэр ыччаттарга буоллун, уопсайынан нэһилиэк олохтоохторугар буоллун, наар үтүө холобур буола сылдьар киһи диэн бэлиэтээн этиэхпитин наада. Оннук курда. Онно Полина Ивановна урут урукката билэбин, бу одноклассниктан Миролюбова ийэтэ оҕордохпуттан билэр дьонум диэн этиэххэ наада. Киһи быһыытынан даҕаны сэмэй уонна тон барытыгар үөрүнньэҥ. Бу аҕалара Иван Дмитриевич эмиэ биһи олох ытык киһибит, киэҥ туттар киһибит. Бу хатыҥ ырыыга элбэҕи үлэлээн, хамсаан, элбэх бэйэтин суолун хаалларбыт киһи сыдьааннара диэн этиэххэ наада. Онон бу Быыстапканы көрө иликпин, но эрэйэбин, үлэ үлэлэрин билэтэлиибин. Оннуттан араас быыстапкаларга эмиэ үлэлэри биирдилээн ону тохтоон таххааччылар эпизодами диэн этэ да. Но бүгүн түмэн туох баар кырдьа дылы хаамай тугун арыйан олорор быһылаах. Ону киирэн киирээри долгуйа тураммын киниэхэ өссө даҕаны айар талааныгар үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Кини Эдэр, өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэргэ таххан иһиэ, баҕардар биһи нэһилиэкпитигэр өссө биир норуот маастара үүнэн тахсыа диэммит бары онно үлэлэһиэххэйин диэн ыҥырабын. Бу Семен Прокопьевичтан турдаҕына, олордоҕуна, кини эмиэ этиэхпин баҕарабын, иннэ оттон биһи нэһилиэк Оннуттан арааһа Полина Ивановна эмиэ үлэлииргэ бэлэм буолуохтаах диэн саныыбын. Онно инньэ диэн туран биһиги нэһилиэкпит нэһилиэкпит үрдүкү наҕараадатын бу үөрүүлээх түгэҥҥэ туттарарбын көҥүллээн. Дьаһалы ааҕан иһитиннэриим Заслужив ходатайство характеристику наградной комиссии муниципального образования и обсудив информацию Президиум представительного органа наследного совета муниципального образования Катинарицкий наслед постановил за значительный вклад в социально-экономическое развитие Республики Улуса Наслега, за многолетний добросовестный труд, за активную общественную деятельность и, э, и в связи с 60-летним юбилеем, это было присвоит звание почетный житель Хатынарынский наслег Куличкиной Прасковьи Ивановне. Отличнику здравоохранения Республики Саха-Якутия, мастеру народного художественного промысла Республики Саха-Якутия. Председатель Наследного совета Жирков Евгений Геннадьевич, глава муниципального завода Хатынарынский наслед Наговицын Иван Дмитриевич. Поздравляю! Титтим, долгуйдум доо итии дуу диэн А так, а то кырдьык Полина Ивановна биһиэхэ кырдьык аатын биһи нэһилиэкпит историятыгар көмүс букватынан суруллан историябыта хаалла диэн этиэхпин баҕарабын. Инньэ диэн ытык туран эҕэрдэлиибин уонна кырдьык кытаанах доруобуйаны уонна манна кэлэн олорор бары кэрэ аҥардарга кэлэн иһэр сааскы бастакы хаамайта кэтэһилээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин бары кытаанах доруобуйалаах этэҥҥэ буолуоххайын. Махтал. Тылы биэрэбин Нам улууһун администрациятын аатыттан Намнааҕы культура отделын начальнигар Семен Прокопьевич Ядринскайга. Баалыста. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Хатыҥ-Нары нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ Иван Дмитриевич уоннаттан бүгүҥҥү биһиги бу быыстапкабыт арыллыытын буруйдааҕа диэххэ сөп Полина Ивановна эһигини бу бүгүҥҥү үрдээх үчүгэй үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхтэн Нам улууһун дьаһалтатын баһылыгын Юрий Иннокентьевич аатыттан уонна Нам улууһун мунньаҕын советын председателин Алексей Иванович аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Хатыҥ арыыга кэлэрбэр тоһуйдааҕын үөрэбин. Тоҕо итэргит манна мин эдэр сааһым ааспыта диэтэхпинэ оттон сыстарбатым булуо. Хас 27 аастаахпар манна оскуола дириэктэринэн миигин анааннар манна аҕалбыттара. Бүгүн манна ата ыыттахтара. Бүгүн манна мин коллегаларым, бииргэ үлэлээбит дьонум-сэргэм кэлэн олороллор көрөн үрдээҕин үөрэбин, долгуйабын. Уонна оттон бүгүн бу Полина Ивановнаҕа этиллибит тыллар туох да наһаа үчүгэй тыллар ити. Бу маннык бэйэтин үлэтин дьүөрэлээн общественнай нэһилиэк олоҕор бэтэрээннэр сэбиэттэрин олохтор тэрээһиннэригэр уонна өссө бу илии сылааһа республикаҕа бу иккитэ миэстэ миэстэлэспит общественнай тэрилтии буолар. Бу үлэ чисто барыта киһи эттэххэ дөбөҥ, ону манна барытыгар эн ис дууһаҕын ууран, сүрэххин быаргын биэрэн туран үлэлэстэххинэ уонна оттон самое главное оттон бириэмэ аттаран туруоххун наада буолла. Ол аата Полина Ивановна манна оттон сарсыарда олох эрдэ туран киэһэ хойут утуйан Бу элбэх ити тигиллибит таҥастара, саптара Анна Зверева, Николай Анна Николаевна биһи эдьиийбит үрдээх туохтаах киһи, дьаһаллаах киһи, кини тугар киирдэххинэ, эргимтэтигэр киирдэххэ оннуттан турбат утуйбат олоххор дии үлэлиэххин сөп. Ону барытын бу үлэлээн, хамсаан уонна бу дьон билиниитин уонна бу нэһилиэк улуус дьаһалтата махталын ылыныы бу киһиэхэ биир улахан саамай кыайыы буолар. Ини этэн тураммын, мин бүгүн Нам улууһун дьаһалтатын биир саамай үрдүк наҕараадатын Полина Ивановнаҕа туттарарбын көҥүллэн. О награждении почетным знаком за вклад в развитие муниципального образования Намский улус, социально-экономическое развитие Намского улуса, многолетнюю добросовестную работу в системе здравоохранения наградить почетным знаком за вклад в развитие муниципального образования Намский улус Куличкину Парасковью Ивановну. Медсестру инфекционного отделения Государственного бюджетного учреждения Намская Центральная районная больница, ветерана труда Российской Федерации, отличника здравоохранения Республики Саха-Якутия, мастера народных художественных промыслов, исполняющий обязанность головы Анатолий Иванович Павлов. Аны уһугу өтөспүт туһунан доҕоолотон Карина Ивановнаҕа туттарарбын сөбүлэр. Уонна бу итии истиҥ тылларда эҕэрдэ суругу. Дэ өссө аха дохсун ытыс тыһынан өссө эҕэрдэлиэххэйин. Полина Ивановна истиҥ эҕэрдэ! Тыл барар Нам улууһун балыыһатын главнай бырааһыгар Ариан Николаевич Сергеевка баалыста. Үтүө күнүнэн убастыбыллаах Полина Ивановна, убастыбыллаах Полина Ивановна, убастыбыллаах Раз, раз. Бу тэрээһин кыттааччыларга онтон бу Полина Ивановнабыт дьиҥнээх творческай киһи буолбутун быһыытынан иккис хос ааттаах. Псевдоним курдук сценическое имя. Вот биһи билигитин курдук былырыын улахан тэрээһиннээх юбилейбыт ааста, 125 сыллаах юбилейбыт. Ону бу инфекционное отделение коллектива Полина Ивановна бэйэтэ кыттан эппиттэрин курдук бу бальные танцы диэн күрэххэ кыайан еще байтык кыттыбыттара. Вот, онтон уопсайынан бу төһө даҕаны улахан ыарахан үлэлээх буолбутун иһин иһин биир бириэмэ быыс булан үчүгэй творческай идэлээх буолан творческай онтон туох курдук буолар как хобби хобби быһыытынан дьарыктанар. Уонна бу Эҕэрдэлээн тураммын махтал сурукпун ааҕарбын көҥүллээн. Убаастабыллаах Прасковья Ивановна, Нам улууһун киин балыыһатын аатыттан персональнай быыстапка тэрийбиккинэн эҕэрдэлиибит. Доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар сэмэй кылааккытын киллэрбитигэр махталы этэн туран, инникитин көстөр айар-тутар общественнай үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, дьон-сэргэ сэҥээриитин хайҕабылы. Главный врач Эппитим курдук былырыын юбилейбытын ылбыппыт. Уонна бу юбилейдааҕы маннык сувенирбытын туттарбытын туттарарбын көҥүллээн. Уонна бу сладкий подарок. Уонна кэрэ аҥаардары кэлэн иһэр бырааһынньыгына. Билин тылы биэрэбит Намнааҕы Илья Егорович Винокуров аатынан педколледж дириэктэригэр, педагогическай наука кандидатыгар, Российскай Федерация үөрэҕириитин систематын бочуоттаах үлэһитигэр Елена Вячеславовна Никитинаҕа. Добрый вечер, уважаемая Полина, да, Ивановна, Прасковья Ивановна, да. Ну, у каждого уважающего себя творческого человека, думаю, должно быть два имени. Это по поверьям народа Саха, да, для того, чтобы спокойно жить, спокойно работать, да, творчески. Люди выбирают еще второе имя, но у Полины Ивановны, видимо, по жизни это имя уже прижилось, как бы уменьшительно-ласкательное, видимо, да, от своего настоящего имени. Поэтому от имени Намского педагогического колледжа имени Ильи Егоровича Винокурова я поздравляю Полину Ивановну с юбилеем. Вот. Но с открытием творческой выставки, но не в каждый знает, наверное, да, что Полина Ивановна является выпускницей нашего колледжа. Вот, да. Ну, конечно, контингент студентов, которые поступают к нам в колледж, очень разный. Бывают студенты, которые поступают, чтобы научиться да, чему-то, научиться или сделать какой-то шаг к своей творческой профессии, но есть и студенты, которые уже, будучи имея какие-то свои собственные творческие способности, хотят подтвердить это, да, теоретически узнать более подробно о каких-то технологиях, о каких-то материалах. И именно Полина Ивановна, она сделала этот шаг для того, чтобы действительно повысить свой творческий уровень, да, поступив к нам в колледж и получив специальность. Вот, поэтому мы, конечно, гордимся с нашими выпускниками. У нас очень много выпускников. Вот как раз в эти дни в городе Якутске идут очень большие мероприятия, посвященные Дню народного мастера. И, как отмечают, конечно, все мастера, то большая половина мастеров – это именно выпускники нашего колледжа. И мы очень рады, что выпускники показывают очень хорошие творческие свои результаты. И в их числе наш выпускник Полина Ивановна. Да, действительно, ее работы очень так, как сказать, вот действительно вот Анна Николаевна в своем резюме сказала, да, что ничего лишнего. Действительно, есть люди, которые умеют очень хорошо шить, да, но не имеют, например, знания о композиции, да, знания о цвете. Вот у Полины Ивановны это все есть, поэтому ее работа действительно Ничего, ничего не надо убирать и ничего не надо прибавлять, как называется, да? Все на своем месте. И чтобы стать действительно очень творческим таким человеком, здесь э, нужны и какие-то э, свои, творче, свои э, черты характера. И самое главное, это, конечно, э, усидчивость, это терпение, это ответственность за то, что вы собираем, собираете, мастер собирается показать, да, она же делает не только для себя, она делает это и для тех, кто окружает ее рядом, да, для семьи, для родных, для коллег и так далее, для общества, да, вот, поэтому все эти качества присутствуют у Полины Ивановны. Вот, поэтому еще раз поздравляем ее с открытием персональной выставки, с, с наступающим юбилеем, с Днем народного мастера, даже если и у нас мастер художественных промыслов, я думаю, что не за горами, время еще много, не за горами и получение этого знака. Поэтому к, к этому надо стремиться. Там есть свои требования, нужны, нужно очень большое количество выставок, да. И вот сегодня первая персональная выставка – это первый шаг к получению знака да, «Народный мастер». Поэтому еще раз поздравляю. В прошлом году отметили юбилей колледжа. У нас в прошлом году не 125 лет, а всего 60 лет исполнилось да, нашему колледжу. И мы выпустили по отделениям 4 альбома, поэтому вот эти альбомы мы вам вручаем, чтобы вы помнили о нас, приходили к нам. Если нужно будет, вы можете открыть свою персональную выставку и у нас, да, у нас есть и выставочные залы, вот, и те и студенты, которые будут обучаться, они, конечно, на примере уже вас, творческих мастеров, могли бы повышать тоже свой уровень. Поэтому еще раз праздником поздравляю. Спасибо. Тыл барар Российская Федерация норуотун маастарыгар Елизавета Дмитриевна Олесоваҕа. Үтүө киһинэн биир дойдулаахтарым. Бүгүн биһиэхэ дьоро киэһэ бу мин уһуйааччым, туйах хатырааччым Полина Ивановна творческай выставкатыгар кэлэн кини ол аһыллыытыгар выставката аһыллыытыгар кэлэммит үөрэн-көтөн эҕэрдэлии турабыт. Полина бу айар үлэтэ кырдьык бу иис үлэтэ дьэ сүрдээх ыарахан, киһиттэн элбэх сыратын эрэйин ылар. Онон кини бу үлэҕэ бу туоска, сиэлгэ, таҥаска, түүлээххэ барытыгар иистэнэр уһуйааччым. Онон Полина Ивановнаны эҕэрдэлээн тураммын, бэйэм сэмэй бэлэхпин туттарабын. Өссө даҕаны саҕалаабыт үлэм бу өссө даҕаны элбии турдун, өссө улаата турдун уонна маастарга өссө Россия маастарыгар өссө тиийэ үүн диэн баҕа санаабын этэбин. Куруук кэлэн сөбүлэтээччилэр, педучилищеттан сыл аайы выпускниктар дипломнай үлэлэригэр кэлэн куруук консультация ылан бараллар. Ол эмиэ оҕолор кэлэн сүбэ ылан бараллара эмиэ сүрдээх үчүгэй. Дьэ уонна маастардартан маастар диэт курдук эмиэ ондаан маастардары кэлэн хороҕор маастардар кэлэннэр консультациялан бараллар. Онон мин күн бэһээҥҥэ дылы, күн бүгүҥҥэ дылы син биир тутта үлэлии сылдьабын. Билигин биир улахан үлэни эмиэ оҥорон бүтэрдим. Бу Иван Дмитриевич ону бэккэ билэр, төттөрү-таары дьэ таскайдаата аҕай куоракка. Онно уонна Полина Ивановна ылаабатаҕым да ыраатта. Мин ылгам бар дьоммор диэн ырыабын бэлэх уунабын. Живой голос. Мин ыллыам бары дьоммор ыпыра сыырыаны, сып-сырдык иэйиини, нап-нарын таптаабы, киэҥ куйаар халлаантан күөрэгэй туйдун дьиэн, кэҕэ кыыл эттин диэн күөх сайын кэлин диэн. Мин ыллыам бар дьоммор архатын суунун, сибэкки тыллыытын, сиккиэр тылы сипсиэрин, киэҥ куйаар халлаантан күөрэгэй туйдун диэн, кэҕэ кыыл эттин диэн күөх сайын кэлин диэн. Мин ыллыам бар дьоммор Сирийэ кэрэтин, үрүтүн көрүнүн, буолах күндүтүн, киэҥ куйаар халлаантан күөрэгэй туйдун диэн, кэҕэ кыл эттин диэн, күөх сайын кэллин диэн, күөх сайын кэллин диэн, күөх сайын кэллин диэн. Махтал буоллун Лизавета Дмитриевнаҕа. Тыл баран инфекционнай балыыһа коллективыгар Полина Ивановна коллегаларыгар. Чэ, күндү биһиги дьүөгэбитин, коллегабытын, биһи бэтэрээннэрбит, инди бэтэрээннэр ааттарыттан бу бүгүҥҥү аан бастакы айар-тутар быыстапкан арыллыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны айа-тута тур, улахан маастарга тиийэ үүнэргэр баҕарабыт. Парасковья Ивановнаны бу бүгүҥҥү дьоро күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна өссө үрдүк ситиһиилэри инникигэ өссө эрэл баар, өссө маастар буоларыгар тиийэрбит буолуо диэммит. Уонна биһи хайаан да маастар буолуо диэн эрэнэбит уонна кэтэһэбит. Аты бу бэтэрээннэр эттилэр. Билигин была действующийдэр этэбит. Биһи Прасковья Ивановнабытын инфекционное отделение аатыттан бу сүрдээх улахан үлэн сыаналанан бу наҕараадаларгын олох достойно ылбыккынан эҕэрдэлиибит. Мин Прасковья Ивановнаны кытта олох кыра эрдэхпититтэн билсэбит тоҕо этэргин одноклассницам онно эмиэ тиэҕим кэнники. Уонна бу Полиналыын төрдүөн үс сылы быһа бииргэ биир балыыһаҕа ол балыыһабытыттан ханна даҕаны туораабаккабыт иккиэн иккиэн буолуо да биһи иккиэн төрдүөн үс сыл үлэлээтибит. Сөп онон билигин даҕаны оттон Олохпут ыараан диэххэ дуу, билигин ыарыы араас көрүҥнэрэ элбэхтэринэн эбитэ дуу, үлэбит сүрдээҕин ыараата, ыараатар ыараан иһэр. Ону ол диэбэккэбит биһиги оттон олох туруулаһан үлэлии сылдьабыт. Полина Ивановна сүрдээх эппиэтинэстээх, ыраас, кини курдук билиилээх сиэстэрэ аҕыйах буолуо дии саныыбын. Тоҕо этэргин бии Полинабыт Сатаабата уонна билбэтэ диэн суох. Олох киһиргэппэккэ этэбин ити дьиннээх баар этэбин. Биһи Полинабытынан олох киэн туттабыт. Туох баар балыһаҕа күрэх буоллун, туох буоллун барытыгар Полина чэ Полина хайыаҕа. Полина Ивановна Полина Ивановна оҥоруоҕа. Это инэн Полина оҥорооччу диэн иһэбит. Ону Полина хаһан дакаастаабат барытын Алеха үчүгэйдик оҥоруохтаах киһи курдук оҥорон, ситэрэн, барытын тип-топ оҥорон кэбиһэр. Уопсайынан биһиги олох астынабыт. Бары бииргэ маннык тутуһан үлэлииллэрбититтэн уонна өссө да үлэлиэхпит иин диэххэ. Уонна Полина Ивановна кырдьык олох эҕэрдэлиибит күүскэ күүскэ. Ол эҕэрдэлээн турабыт бу биһиги отделение аатыттан уонна бу кыргыттар ааттарыттан бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Эдэр кыргыттар ааттарыттан. Дьиҥнээхтии. Махталларын. Билигин тыл барар бииргэ үөрэммит оҕолоругар. Бу биһи уолбут Полина Ивановна күүстээх аҥара. Биһиги кылааһынньыктар ааттарыттан Полина Ивановнатын эмиэ үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Кини биһигини кытта ахсыс кылааска диэри 70 сыллаахха үөрэххэ киирбиппит. Уонна кини ахсыс кылаастан уже үөрэнэ барбыта. Билиэн санаатахпытына, күүстээх бааһыналаах эбит Ахсыс кылаас кэнниттэн үөрэнэ барар диэн хайда эрэ туох баҕайы былыргы туохха эбитэ дуу, билигин оттон оҕолор бараллар быһыылаахчы. Полина Ивановнабыт биһи киэн туттабыт, куруутун биһигини түмэр, түмэ тардааччыбыт, эмиэ били эппитим курдук саамай туохпутун туохпутун барытын ситэрэн оҥорон биэрээччи эмиэ Полина Ивановна. Онон Полина Ивановна эйиэхэҕэ бу бүгүн өссө төгүл хатылыыбын олох достойно наҕараада ылбыккынан эҕэрдэлиибит. Кырдьык өссө норуот маастара буола үүнэргэр биһи эрэнэбит. Хим биир үүнүөҕэ, тоҕо этэргин эһи көрүөххүт этэ кини үлэтин ханна олох Туоҕа буочары улахатын кини курдук ким да хатаабат, кини курдук ким да тикпэт, кини курдук ким даҕаны оҥорбот. Кырдьык этэбин. Туох били Анна Николаевна эппитин курдук ып-ыраас. Хаһан даҕаны ханан да туох да быган тахсыбат, ханан даҕаны туох даҕаны били эппиттэрин курдук личный туох да суох. Биһи кининэн киэн туттабыт. Биһи кинини кытта бииргэ үөрэммиппититтэн астынабыт уонна өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Үтүө киэһэннэн күндү бу дьоро киэһэ ыалдьыттара уонна маанылаах далбар хотуна. Бу Полина Ивановна кытта биин 1970 сыллаахха Хатыҥыр орто оскуолатыгар бастакы кылааска үөрэнэ киирэн баран билсибитим. Уонна ахсыс кылаас кэнниттэн ос оскуолабытын бүтэрэн түмүктээн баран училищеҕа баран бараммын наһаа соһуйа иһиттим. Оҕолор бары Паша дииллэр. Бай бу Паша диэн ким этэллэрий диэтим Полина Ивановна Прасковья Ивановна диэн дьиҥ ааттаах эбит. Онон бу кэрэ күҥҥэ саамай кылааспыт кыра кыыһын, саамай актыбыыскабытын, мааны далбар хотуммутун бу бастакы выставката аһыллыбытын эҕэрдэлиибит уонна инники өттүгэр өссө да ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэммит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уолгутун ортоку угун Спасибо. Билигин тылы биэрэбит Полина Ивановна бииргэ үҥкүлүүр коллективыгар, Сыдьаайа коллективыгар. Сыдьаайалар таҥастыбыт. Бу Сыдьаайа коллектива тэриллибит тэриллиитигэр бу биһиги Полина Ивановнабыт эмиэ сүрдээх туохтаах сыһыаннаах. Биһиги тэрийэрбитигэр бу Людмила Васильевна уонна мин олох бу кыргыттарбытын нэһилиэкпит пенсионер кыргыттарын хайаатар даҕаны туохха да маннык тардыахайын диэммит кэпсэтэммит тэрийбиппит. Онно Полина Ивановна эмиэ бастакыннан онно баар этэ. Ол иһин бу мин Хатнары нэһилиэгин кыргыттара диэххэ үҥкүүгэ угуйуллан Анжелика Юрьевна кинилэри кытта үлэлэһэн бу хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх кыргыттар үҥкүүгэ угуйуллубуттарыттан мин наһаа астынабын. Онно бу Сыдьаайа түмсүү тэриллибитигэр эмиэ мин сыһыаннаахпын диэммин отону тэрийбэтэх курдук аахсыаххайын тэрийэрим баа сэрийбиппит тэрийбитим онтон ол кэнтэн бу бэйэлэрэ алака үчүгэйдик үҥкүүлүү сылдьаллар ону мин наһаа астынабын кинилэргэ Өссө төгүл барыгытыгар махтал, маннык бары тутула сылдьын, элбэх ситиһиилэнин, республиканскай күрэхтэргэ хайаатар да бараннар кыайан кэлэллэриттэн мин үөрэ уонна астына истэбин. Махтал. Бу Сыдьаайа үҥкүү коллектива музыкальнай оскуола иһинэн үлэлиир. Мин онно 17 сыллаахха үлэлии кэлэрбэр, директорынан үлэлии кэлэрбэр уже биир сыл үҥкүүлээбиттэр этэ. Онон ыраатта дии, 16 сылтан үҥкүүлүү сылдьаллар. Сөп. 17 сааһыттан, то есть мин 17 күһүн кэлбитим. Оччоҕо мин иннибинэ аҕыйах үҥкүүлээбит эбиккит Сөп. Онон эмиэ ырааттыбыт. Бары маннык тутуһан бииргэ үлэлии үҥкүүлүү сылдьабыт, үлэлии буоллаҕай. Сөп. Онон сибилин эмиэ Полинаны эҕэрдэлээтим. Өссө даҕаны эҕэрдэлиибин. Үҥкүүгүн бырахпакка, өссө даҕаны үҥкүүлүү, үөрэ-көтө, дьону үөрдэ сырыт. Бу Сыдьаайа коллективын аатыттан кэлэн иһэр дьахталлар күннэринэн баар дьахталлары бараларын сүһүөхтээн сүгүрүйэн туран уонна чуолаан бүгүҥҥү күн буруйдаах Полинаан ититик истини эҕэрдэлиибит. Таати уонна тон Полина Ивановна аҕатын ийэтин мин үчүгэйдик билэбин. Урут сопхуоска үлэлиир диэн үлэлээбит буолан убайын эмиэ. Кырдьык бары талааннаах дьоннор оҕолоро диэх курдук Полина ону батыһан бу араас эйгэ аныгы киһи буоларын быһыытынан араас эйгэ барытыгар бу сүрдээх ситиһиилээхтик айымньылаахтык үлэлии сылдьарыттан биһиги бу үөрэбит астынабыт эҕэрдэлиибит онуттан инникитин да үрдүк ситиһиилэри күүтэллэр онно эйиэхэ сөптөөх барыта баар дьулуур талаан уонна үрдүккэ тардыһыы онон баҕарбытын барыта туоллун сиппэтэҕин ким барытын ситэр ситис уонна оттон бу доруобай буол дьоллоох буол онтон бу коллектив аатыттан барыбыт аатыттан сибэкки дьөлбөтүн саас иһэринэн юбилей чугаһаабытынан уонна бу сэмэй бырахпыт Уонна бу олоонно доҕор бииргэ үлэлиир Тере билигин тылы биэрэбит биһиги Полина Ивановна партнеругар Николай Петровка. Бу оторутааҕыта ола аҕайах мунтаҕата. Торуоба. Аха, кулун тутар икки күнүгэр Горнайга баран иккиэн республика республиканскай күрэхтэһиигэ иккис миэстэ буолан кэлбиттэрэ. Алта уонугар дылы диэҥҥэ билигин Полина алта уонун туоллаанын да алта уонтан үөһэ барбыт. Николай Никифорович сэттэ уон үстээх. Барылар кыайалар. Мен Полина Ивановна диэбэппин хатта Полина диэбин. Бу быыстапкаҥа аһыллыбытынан хатта. А? А. Аһыллыбыт дьоро күҥҥүнэн итии истиҥэ хатта. Бэйэ бу кырдьык бу Анжелика ити Юрьевна тэрийбит үҥкүү куруһугар сылдьаммыт кырдьык бу биһи саастаах дьоннорго. Үлэ туох санаабытын көтө истиэмэ буолан этте. Үөрэ көтө ылабыт, өйдөбүт, дьону кытта тэҥҥэ алтыһан. Уонна бу Полина миигин партнер оҥостон этте. Этэргэ эдэрбэр түһэммин үҥкүү сааспын умна тураммын бу үҥкүүбүн түһэрдэрбитин махтанабын. Уонна бу кэчик иистэнньэҥ киһи кини бу ииһэ диэн аттан билиҥҥи үйэҕэ хатта урукку биһи ийэлэрбит эбээлэрбит илиинэн эрийэн тигэр эбит буоллахтарына билигин баас да аныгы олох буолан сайдыы буолан электрическэй барыта илии ылайбат Онон онон элбэх иистэнин хатта тигэҥҥин өссө да дьоҥҥун үөрдэ көтүтэ турар. Илии ылайбат. Аа, ылайбатын. Уоннатан дьоҥҥор, оҕолорго, сиэннэргэр, хос сиэннэргэ главное биһи кидиэтэргэ олохпутун уже олорон кэлбит дьоннор билигин биһи сиэннэрбит, хос сиэннэрбит тустарыгар кинилэр дьоллоох буоллуннар, кинилэр этэҥҥэ олордуннар. Туох таба айдаан-куйдаан ити сэрии суох буоллун тохтоотун. Уонна бу кэлэн иһэр бу кэлэн аардары кэлэн иһэр бу бырааһынньыккытынан сааскы бастакы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Эрдэн ааттарыттан. Уонна доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Мин били эбитигунан туһанаммын ветеран советин аатыттан этиэхпин баарабын. Бу Хатнары нэһилиэгин ветеран советин актива диэн активыгар баар диэн эппиттэрэ дьимааҕын Полина Ивановнаны. Ону аатын председателлиибин. Полина Ивановна саамай мин тутаах көмөлөһөр киһим. Кини туох кыһалҕаланныбыт даҕаны барытыгар кинини кытта кыттыһаммыт быһаарсабыт, тобулабыт, оҥоробут, мунньабыт, түмэбит дьоммутун. Полина Ивановна ис тойуга диэн Хатынарыы нэһилиэгэр кружоктаахпыт. Онно бу кыргыттары түмэн туохха кылынан, кыбытыгынан, оҕуруоннан, короче барытынан хабан кружок оҥорон үөрэтэр. Онно элбэх элбэҕи билэбит, көрөбүт. Кини талааныттан биһиги сөҕөбүт эрэ. Ону таһынан ол эрэ буолбатах, били маҕан Иван Дмитриевич эппитэ дии, туох баар тэрээһиннэргэ барытыгар кыттар хайыыр диэн. Бу выставкалар, нэһилиэк выставкалара, улуус выставкалара кинитэ суох буолбат. Хайаатар да кини оҥорбут туга турбатаҕына ол аата выставка буолбатах буолуон сөп. Тоҕо этэргин кырдьык бу бүгүҥҥү тэрээһин сүрдээх сөпкө оҥоһуллубут диэммин мин сыаналаатым. Полина Ивановна оҥоһуктара хайаатар даҕаны бу элбэх аудиторияҕа көстөн, биллэн, хайаатар даҕаны оҥоһуллуохтаах туох оҥоһулунна диэн этиэххэ наада. Тоҕо этэргин Полина Ивановна мин ити тигэ олорун биирдэ эмитэ көрдөхпүнэ олох олорор уонна хайаатар да хаһан бөхчөйбөт да хайаабат да көбүс күнүтүк олорор үнтэрин Полина Ивановна син дьыбат да дьибинник олоробут. О, уже киниэхэ привычка буолан хаалбыт. Көбүс күнүтүк олох бу турар дьиэ оннук олорор, оннук турар. Бу маннык турар курдук. Олох кыратык даҕаны бөхчөйөн да ылбат, хайаабат даҕаны. Олох биир кэм олорор уонна биир кэм тигэ олорор уонна биир кэм буочура көбүс кэнэ хаһан да ханан даҕаны көтүлбэт да хайаабат даҕаны. Обычно мин чэ кыратык иистэнэбин. Уонна хайаатар да көтүрэбин. Аны Полина Ивановна этэр, көтүрүмэ, көтүрүмэ инник барыаҕа, хайда үчүгэй баттайын диир. Э, оо, хайда эрэ бытта. Оча хайдах үчүллэх үлүнү көтүрэринэн көтүрүмэ диир. Аны мин олох көтүрэргэ маастарбын. Кэлэн үөрэниэххитин син. Аны Полина Ивановна курдук, короче, биһи нэһилиэкпитигэр талааннаах киһи суох. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин Полина Ивановна. Бу бүгүҥҥү дьоро күҥҥүнэн уонна билигин бараммыт ол быыстапкаҕын көрдөхпүтүнэ көрүөхтэрэ уонна сөҕүөхтэрэ уонна долгуйуохтара дии саныыбын. Эҕэрдэ. Махтал Оксана Ивановна. Билигин тылы биэрэбит биһиги музей коллективыгар. Музейдар таҕыстыбыт. Убаастабыллаах бу дьоро киэһэ кыттыылаахтара. Биһиги бу күүппүт-күүппүт выставкабыт дьэ турда. Онон наһаа сөхтүбүт, бэйэбит бу выставканы, элбэх выставканы көрөн кэлбит буоллахпыт. Ол да буоллар иһин биир сөхтүбүт, махтанныбыт. Уонна бу Хатыҥ Ыарыы нэһилиэгэр бэйэ-бэйэлэрин бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэ-үөрэнэ бу маастардар тахсан иһэллэриттэн биһиги наһаа үөрэбит. Уонна өссө ким эрэ эн эмиэ чүйэн үөрэтэн иһиэҕиҥ диэн эрэнэбит. Уонна бу түгэнинэн туһанаммын барыгытын кэрэ аҥаардарбытын бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн тураммын бу сибэкки дьүөрбэтин Выставка тэриллиитэ наһаа түргэн. Дьэ Полина Дьэ бу примерно два хүрбэ биэс чыһылаҕа. Олунньу хүрбэ биэс чыһылатыгар бии былааммытыгар баар. Оны дьэ Полина Ивановна эттим. Полина Ивановна биһэн үлэҕин быыстапкалаары гынабыт диэн. Уай диэтэ. Ээ биллэриэҕим диэтэ. Онтон дьэ икки хонук ааста, үс хонук ааста, түөрт хонук ааста. Арай быыстапкабыт онто чыыһыла буолуохтаах биллэр. Арай түөрт хонук хаалбыта дии. Хайа Полина Ивановна хайыыбытый диим. Аха турарабын, бэлэмнээн дьэбин диэтэ. Инньэ гынан дьэ бу түөрт чыыһыла бэһэ туга кэлбитэ. Дьону бэҕэһээ биһи барытын дьэ туруоран олох бүтүннүү. Аны буланы били оҥорор үлэтэ арааһа элбээбит буолан дьэ биһиги онно туруоран көрөн, маны манна туруоран көрөн, ээ уох манна эбит дии диэбит дьэ бары инньэ гынан бэҕэһээ основнойун туруоран бүтэн баран бүгүн бүгүн чэтэ хоннорун туруордубут. Онон дьэ Полина Ивановна өссө төгүл эҕэрдэлиибин улахан наҕараадаларгынан уонна бүгүҥҥү бу долгутуулаах быыстапкан аһыллаары турарынан. Билигин тыл барар Полина Ивановна дьиэ кэргэҥҥэ. Оҕолоругар, сиэннэригэр. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар, биһиги бүгүн саамай таптыыр күндү киһибит, күн тэҥэ сыаналыыр күн күбэй ийэбит олус биир бэлиэ үөрүүлээх күнэ үүннэ. Онон ийэбитин оттон күүскэ-күүскэ эҕэрдэлиибит, инникитин оттон өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Хайдах сыралаах үлэтин ууран туран төһө элбэх бириэмэни бу иискэ анаабытын биһиги эрэ билэбит. Хас түүн утуйбатын, хас күн сүгүн мэнэх олорон да албат биһиги ийэбит. Холобура, биһиги эдэр ыччат диэбиккэ телефоҥҥа олоруохпутун сөп эбэтэр телевизор көрүөхпүтүн сөп дии. Кини хаһан да оннук олорбот. Хайаан да тугу эрэ илиитинэн гына олорор буолар. Кыра эрдэхпиттэн наар миигин бэйэтэ тикпит таҥастарынан таҥыннарар этэ. Перчаткабар, гольфабар тиийэ барыта баайыы таҥастаах буолааччыбын. Ону сороҕор кыыһырар этим. Маама, тоҕо мин оҕолор курдук таҥаһым суоҕай, маҕаһыынтан баратлаһаллар дии. Миэхэ эмиэ оннук наада диир этим. Ону миигин буллаҕына кыракый били принцесса курдук наар барыта туох эрэ дьикти баҕайы таҥастаах буолааччым. Ону билигин ханаан көрдөхпүнэ оттон наар үчүгэйи баҕаран оҥорор буллаҕа дии. Бэйэтин илиитин сылааһын ууран туран, билигин даҕаны оттон туох эмэтэ таҥас наада буолла даҕаны сразу «Мама, ол наада, мама, бу наада» диэтэхпитинэ, түргэн баатык тык-так тигэн бэлэмнээн кэбиһэр. Онуттан кини олус эйэҕэс, наһаа үчүгэй санаалаах, ыраас, дьоҥҥо барытыгар үтүө сыһыаннаах. Уонна бу нэһилиэк олоҕор, общественнай олоҕор ынырык активнай кыттыылаах. Холобура, мин бэйэм даҕаны бу эдэр киһи быһыытынан дии, нэһилиэкпэр кини курдук активнайдык кыттыбаппыттан кыбыстабын. Кини буллаҕына ынырык наһаа активнайдык кыттар олох туох баар тэрээһиҥҥэ барытыгар кыттар. Холобура, күлэйдии кэлээр гыннахпытына, маама бааргын дуо диэтэхпитинэ, һуох үҥкүлүү сылдьабын. Маама бааргын да һуох иистэнэ сылдьабын. Онон биирдэ эмэтэ көрсөбүт, наһаа үөрэбит. Онтон ийэбитинэн олус киэн туттабыт, онуттан холобур оҥостобут. Кини биһиги дьиэ кэргэҥҥэ генерал. Онуттан бу бүгүн үлэн үрдүктүк сыаналаммытынан эҕэрдэлиибит. наҕараадаларгынан уоннаттан өссө даҕаны инникитин наҕараадалар кэлэ турдуннар, өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, норуот маастара буолуо диэн олус эрэнэбит. Уоннаттан главное кытаанах доруобуйаны. Уһун олохтонон куруутун биһиги аттыбытыгар баар буоларгар баҕарабыт. Чааха турар диэххэ сөп. Биһиги ийэбит уже билигин номнуо хос эбээ буолан олорор. Эбэлэрин көрүмэн. Хос эбээ оҥорон кэбиспиппит эрдэ баҕайы. Онон оттон сиэннэрдээх, хос сиэннээх, өссө даҕаны дьиэ кэргэммит кэҥии туруоҕа. Дьэ эрэ доҕоттоор, долгутуулаах чааспыт тиийэн кэллэ. Быыстапка аалай лентатын быһарга ыҥырабыт. Хатын Арыы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгын Иван Дмитриевич Ноговицыны, үлэ ветеранын, нэһилиэк сайдыытын кылаатын иһин бэлиэ хаһаайкатын, элбэх иис күрэҕин призерын, гран-при хаһаайкатын, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгунун, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарын Полина Ивановна Куличкинаны уонна Намнааҕы култуура отделын начальнигын Семен Прокопьевич Ятрыхинскайы баһаалыста. Ытыс лентабитин быстыбыт. Раз, два, три. Сылгаттыбыт, көрдөрдүбүт, лентабытын. Иван Дмитриевич көстүбүт. Дьонноргутар. Санам сабын ситимнере саха.